Sasu wa. Sa. Wa gba ta gbẹn. Hẹn? Wa ta gbẹn gba ye suit wẹ na. Ẹhẹn, brother, I vbe tama wẹ zẹ vbe ẹmwẹ ne ima gha kan vbe ẹdẹrriọ. Tota, tota. Sasu wa. Wẹ ne wẹ mu rhie na ni. Hẹn? Ẹ ma fian. Ẹ a tuẹ nọ tuẹ. Hẹn? Hao, te ne uwẹ ghi gualọ na, ne uwa na ne ima ni. Hẹn? Uwa ne igho, I rhie nuẹn. Hẹn? Eke ne u ye mu use, television rrọọ, evbare ru owa, vbe sẹ ẹmwẹ ne u ru ghe, ọ rrọọ, te ne u gualọ khian. Rhunmwuda, mẹ ma ho ne uwẹ gha miẹn esọn, u ke ya miẹn igho nii. Mẹ i sẹtin egbe na ya wa wẹ mẹ nẹ, ẹ na, I ya gia flower, akhuẹ, I vbe ya kpe imoto, ẹdẹ nọkpa, uwẹ ne I vbe ya lọ ukpọn. Mẹ i sẹtin nene na. Rhunmwuda, ya e company do bọ vbe ẹdẹrriọ nia, girlfriend wẹ, ọ na vbe ya mu ye manager. Ha? Ma vbe wa vbe mẹ a vbe gba ọghọ kpa vbọ. Ha? Sasu wa. Mẹ i sẹtin tota ye owa. Sasu wa. Ẹ tu ma ta ẹse. Sokpan, zẹ vbene I ya gie uwa, vbene u do ta ke mwẹ, irẹn wẹ emwi ya fẹ, emwi ya fẹ, ọ wa nọ. Ha? Ẹ ma fian ma. Girlfriend wẹ nọ ka rre nẹ ghi rre a? Ẹ, ọni a ta na. Do na gha rre afianma rhọkpa ẹrọ yeye ne u da wẹ, emwi ya gba nọ. Brother, ọni, vbe wa ta ma ọma ni mẹ miẹn sokpan, mẹ wa tie aghọghọ. Ah, company nọ vbe rre odẹ kpakpa ba vbe odọ ni, wẹ gi mẹ vbe ya gba ọghọ ni. Ha? Wa, Sasu wa. Ọ khẹke ne u understand ẹmwẹ tama. Ha? Ọ khẹke ne u understand ẹmwẹ tama na. Brother, gha rriọ nọ, mẹ i sẹtin, egbe na ya wẹ mẹ nẹ, mẹ i sẹtin. Hẹn. Sasu wa. Wọ kha wọ mu ẹkpa wọ. Wọ mu ẹkpa wọ na. Evbare nọ a. Eke ne ọ ye mu use. Hẹn? A wẹ nọ yọ ọghan na khian. Ọkhuẹkhẹ mwẹ sẹf vbe dia nene flower. Ọkhuẹkhẹ mwẹ dia. Ọ titi nọ, ọ ma ni wa ya wẹ ne ọ wa ne ọ kẹ vbe odọ, vbe eke na rẹn vbe. De emwi ọkpa ne okpia na khian kha nian wẹẹ, imẹ, wẹ irẹn. Ii. Erha imẹ a wa wọ na khian. Ẹo. Ẹre na, iran vbe girlfriend ẹre gba koko ladian. Akhuẹ. Iyivbi. Irẹn vbe, ẹ vbe ru emwi ọ vbe ru gberra. Osazuwa o, do kpe imoto. Osazuwa o, do get flower. Ah, ẹo. A gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Ya e company irẹn vbe ẹdẹrriọ nian. Ọ wẹ ne girlfriend irẹn ya e manager. Ha? Nọkpa ne ọ vbe bọ fo, ọ wẹ ne ọtiẹn Osawe, ne ọ ni vbe ya e manager. Mẹ, ẹo, mẹ sẹtin wa rrie evbare evbare, a gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Yes. Yes. I, Iyare. Iye. Osazuwa. Uwẹ wọn. Iyare. Iye. Uwẹ wọn. Ọ bọ tẹ mẹ nọ diọn na. E, owa na. Ẹ na. Iye, uwẹ agbẹ rọ khian wa na. Ọ wa sẹ mwẹ nọ na, it's my business partner. Iye. How long we ke yare ma? Iya. Ọ bọ tẹ mẹ nọ diọn nọ. Emẹ ye. Osazuwa. Iye mi. Go yo. Na, ta mo sara obe ame. Wẹ Chief Iyare rre ma. Ọni wẹ wẹ ya. Classmate mwẹ nọ na. That's my classmate, Osazuwa. E tactics yẹn, yẹn gha ma mẹ vbe school. Ẹ ya, ẹ ma ya. Ha? Hey! Iyare. Osazuwa. Go yo. Ah. Business, we go where you are. Business, you are, what do you want? You are tall. Mẹ, a tọ ma. Ẹ nẹ ni a. Osazuwa. E tactics wẹ gha lo vbe school vbe ẹghẹ ni, ẹ mẹ ya rhie mwẹ vbe ẹghẹ na. Iyare. Chief Osaro. Eyo. Yeah, yeah. Oh, yes, sir. Ibo 12. Chief Osaro. Oyo. Aya. Wesi, wesi. Awa tun ye hin. Yes, sir. Classmate yẹn nọ. Tell me, no. Wesi mo wa. Mo ga. Aru wa wa. Aru wa. Ọma. Iyare tó. Yeah, yeah. Kuyo, kuyo, kuyo. Ẹ bọ wọ tun, ọ tun ẹ. Ọ tẹ mẹ degere nọ. Kuyo. Ẹ ko bi a bi a, a ma rẹ. Ẹ nọ ma ya mẹ rẹ. Goyo, goyo. Baba, goyo, goyo. Eyo, eyo, eyo. Business partner. Goyo. Afẹnmaro, ẹ? Yo, wẹ kọ mi gbẹ mọ. Ẹ ya wẹ, wẹ. Ẹ ya, ẹ ya, ne. Baba mi ọkpa rẹ ta ibẹ. Ẹ ma ta lọ, ẹ sọ. Yo. Goyo, goyo. Saro. Abiwa o. Yeah, baba. Kuyo, kuyo. Wẹsi, wẹsi. No. Problem nọ. Wa fẹ ko. Ne je kara ye na. Sa wẹ ko. Ẹ na ye BP rhie otọ. Ide. Wẹsi, wẹsi. Yo. Kuyo, kuyo. Yeah. Wo ma bata bọ wẹ. Wo ji wa da. Ẹ kẹ mi address. A miẹn egbe na. Wa fẹ ko. Ẹhẹn. Oya o. Ẹhẹn. Make sure you meet you. No, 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 a fẹ mẹ rọrin na. Oh, oh. Ako. All right. Ẹhẹn. Talk to me about all this business. Ọtẹn ma gba wẹ business, ọtẹn ni kherhe nọ. Okutu ne ọ wanrẹn, ọmọ na, ọ kpẹẹ ne ọ ke sikan lele mwẹ, wẹ ne I ma rẹn odẹ, ẹ na rhie a dee te ọ gie a ya lele odẹ. Ẹko ẹre gha ku ezin ọmọ na. Ọ wa zin, ọ wa zin. A i ya ye ula. Ẹ, ovbi ma vberriọ. Ma, ẹ gberra ghẹ gun odọ. Wẹ vbo, mudia hẹ emwi gbae. Osazuwa. Amen. Vbọ khin? Ẹ i rhọkpa. Wẹ ye ugbo. Ugbo. Mẹ hu wẹ kpa nẹ sin. Imẹ rhie owa ya mu egbe na. Vẹtọ, vẹtọ a gbe wẹ ne vẹtọ nẹ. Ma e jo. Osazuwa. Gu mwẹ guan vbọ khin. Rhunmwuda ọ ye vbe gu i ma ye ẹki ẹse. Khian ma, khian ma. Ha? Osazuwa. Gu mwẹ guan vbọ khin yi. Eva. Sikẹ mwẹ. Ọ rhie te do wẹẹ, ọmwa ne ọ miẹn ọmwa eban. A mu egbe lẹ ma. Erriọ. Mẹ ma talọ ma wẹ, te ne egbe ma, ọ dan iran ta ma. Eva mwẹ. Uki ehan, ọ i wa ye na ne I ya ẹmwẹ ivbi sẹ Osazuwa. Orhiọn mwẹ ma sẹ otọ, I vbiẹ vbe asọn afianma gbe ise kha wan. I ma wa ẹfọn ọkpa ne ọ ye vbe Ẹdo nian ne I ya gualọ ẹe. Ne ọ sunu da ẹre nian, ne ọ sunu da ẹre nian. I ma rẹn. Ẹ i ye na o. Ofo nọ. Ẹ wẹ a wa gbe egbe, gbe egbe a, gbe egbe a ba na. Ẹ wẹ ta. Ẹ, amwẹ nọ jọnọ. U gha rẹn ẹmwẹ mwẹ. Ọ ye mwẹ wẹẹ egbe ọ ma ho ne ọ vbe sẹ edian. Ibiẹka, u rẹn iran ghi ye ibiẹka na miẹn na. U gha ghe ọ gha sẹ edian, vbene u ya gu ẹre guan nọ wẹẹ, wọ na, ọ wẹ iran wa rhie ẹghẹ ni yi irẹn ni. Mọ, u gha rẹn ẹmwẹ mwẹ. Wẹ ne u kọ, rhunmwuda, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Ẹ, a miẹn, a miẹn. Mẹ gha vbe na erhunmwu, ya gu ẹre ya na erhunmwu nẹ. Wẹ sẹ ke mọ. Ọ gha bu wẹ rre. Kọ. Wẹ sẹ. Ee. Ẹ yo emwi rhọkpa. Ọ, mẹ rhie owa ya mu egbe ne imẹ a rrie ugbo. Wa i ghe ghẹ u ma sẹtin ghi yo vbe ẹre na, ya khuẹ ne u lovbiẹ. Ẹ ghi yo emwi rhọkpa o. Ma ya ku ugbo rre vbe ota nẹ, ya sẹ edian. Kọ. Wẹ sẹ. Iyọba, a rhie mẹ wa ra agbọn. A i mẹ ghẹ do zozo a rrie Ẹdo. Sato, u ma ye ugbo? Je I rrie school. U khian rrie school, Sato? A wẹ ma mwẹ second semester exam. Ma na rrie Ẹdo vbe na, irẹn te mi to. A khuẹ wa khian wẹ second semester exam. A ma ma, ta lẹ mwẹ vbe rrọọ. Kọe. Wa mu egbe ne u rrie Ẹdo. U vbe khama second semester. Esther, second semester exam. Ọ ye si Esther o. Ọ ye si Esther o, so far Esther rrọọ nẹ. Uwa, mẹ ma kue ya uyi wẹ sẹ. Rhunmwuda Osazuwa ru ẹmwẹ ne ọ khian ru yi. Ẹ mẹ ya uyi ghe Osagbọn ne ọ miẹn mẹ. Ẹ uwẹ, wẹ gha dobọ ye sukuru ye uwu ebe iseke na ye ẹsẹ. U na kue ye gberra vba. Ukọ ni, ọ wa ya dia. Eni ọdafẹn u khian khuẹn ni, u dẹdẹ khuẹn ni ne erha. I ma na vbe pass ban, okhian vbe ta vbe fi. Ẹ ya da. Wọ́n sẹ kọ́ sí Esther. Akíá. Sister bu ẹ. Wọ́n náà nìjẹ́ ni wọ́n nìjẹ́ wọ́n ẹ̀. Ah, brother. Ah. Gẹ ne I ke zozo si egbe ya ẹguọmwẹ, imẹ khian te werriegbe, before ẹ ba na kpa ke do mu iran die emwa na. Ẹdẹ mẹ gha gualọ uwu wẹ khian ni, ọ ma lọghọ mwẹ sẹ vbe yan na ke miẹn owa ruẹ. Ovbi ebe ni wa rhie ladian, I na wa rhie ne bike man, a na wa rhie ne gbirri, a na wa rhie ne owa ruẹ zai. Ọnọna, I na wa gualọ, gualọ, gualọ ke do. Ah, imẹ khian te kpa. A ye ovbi ebe ya gualọ emwa na. Emwa na ma ne emwa ni khẹke vbe ẹvbo, ma do a hẹ wẹ, do a rhẹ mwẹ. Ọ na Daddy J Hotel. I, Daddy J Hotel. I, emwa na te ne kue ta ni, ya I call ẹ, u yẹn rre Daddy J Hotel vbe Amufi. Daddy J Hotel vbe Amufi. Yes. Emwa na Daddy J Hotel. Ẹ vba nian. I, ya no ma ni ma ye. Ah! Ya sorry, ah, no dia te na re na. Bama. Sorry, ayọn re, ayọn no amọ. Brother, emwi na yọn mu imẹ, lahọ, lahọ, igbinna ba. Usẹ na, oya ne I ọgbun gbe. Egbe wẹ mẹ rhie mẹ miẹn uwẹ vbe odẹ ọtẹn mwẹ vbe ẹdẹrriọ. I, ọna i jare mẹ. Ẹ na wẹ ne I rhie mu lahọ. It's okay, it's okay, it's okay. Bye bye. Wa wẹ ne I ru nọ na. Emwi ọvbehe rrọọ ne a ru mẹ. Mẹ na vbe a ma, I na vbe a je vbene uwẹ ye. Ẹ o, la ena na kpagbe. Lahọ. Wẹ gha tama mwẹ uwẹ a sẹtin rhie mwẹ la. Ya, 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 wẹ, wẹ nọ, tota, tota. Wẹ ya ye. Tota, tota, wọrẹ. Ọ ma, vbe u na wẹ ne I kpagbe, lahọ, wo, wo. A na vbe miẹn wẹ, wẹ na sẹtin vbe rhie imẹ yin usẹ rre oya na rre, oya ne kẹkẹrẹ na rre vbe. Eti mẹ ghi vbe zẹ ẹkua. Ah, ẹkua kakabọ sẹ vbe uyinmwẹ. Iyobọ ne u gualọ ni, ma rhie na. Ew, u ru ẹse. Ọtọ ọkpa nọ, wẹ ma na kpọnmwẹ ọghe ọgbẹn na vbe ẹse. Oo, vbene mẹ di rre. Wẹ nọ khin, ma kpe egbe ma vbe egbe. Ekhọe lo rhan. Ẹo, mẹ ye rriọ. Ọma, miẹn mwẹ Sunday morning. Sunday na, ẹdẹ Sunday nọ dee. Sunday morning. Ẹdẹ Sunday na. Iu. Vbene u ta na. Iya, I na wẹ otọ mwẹ na khian, wa wẹ erriọ rri, ọ wẹ evba rhie na ka ya mu gbe erriọ ka ye otọ, wa mu gbe te erriọ wu sẹ ni. Vbọ wẹ yi? I gha lọghọ ẹ, wẹ mẹ nian, akpata. Itian ruẹ. Areva yi. Areva na. Lare, ya rhie igho wu gha mwẹ evba. Wọ́n wẹ da yọ mẹ. Wọ́n dẹ̀ mí, ọ̀sẹ̀ náà. Ẹ má ta wẹ̀ ta wẹ̀ ta wẹ̀ ta wẹ̀. Bẹ́ẹ̀, ìyẹn nu igho nọ rre evba o. Ẹhẹn. Ìlà ìgbàlú ẹ. Ma rhie okhuo. Emọ hia fẹ ni ye wa bele mẹ. Oyo ye wa khin. Iran vbe rha, vbe fi ra. Ọna, ọ wi ọmọ wẹ. Imẹ tama uwẹ na, ne u miẹn eke na guan gualọ okhuo. I ma rhie okhuo ọtẹn mwẹ. Iya, akhọma wẹ ye gualọ. Ọna ọ gha khọma, imẹ tama uwẹ. Ẹ mọ yan egbe mwẹ, mọ ẹmwẹ ne egbe mwẹ ye. Egbe wẹ ne kherhe. Sẹ vbe egbe ne ọ wẹ ra, imẹ tama uwẹ na wẹ, u gbe rẹn sẹ ke imẹ wa ye. Avbe miẹn ọkpa azọ ọkpa. Wẹ na okhian mwẹ. Elikeji do a? Wa, eri adọ na. Ukhan mwẹ ya vbe ya ruẹ. Eri wẹ ya. Iweri ya miẹn, uwẹ ke ni ele, a ke ma lele na ya si. Ẹgu, ẹgu. Ọ ma ti, ya ti yuẹ rre. Eri iran wẹ rre. Ya ti yuẹ rre, ya ti. Baba la o. Ti yuẹ rre. Di ma ya gbari gue ma na, ni ma rhie ma ti kiza. Wọ se gbọna ni na. Eri ya ye. Uwẹ biẹ bọ o. Ẹhẹn, mẹ ma ka wẹ ma rhie owo, rhie owo nẹ. Ọ, ne a zẹ ru wẹ. Na mẹ ghe dọmọ sa. Yo tẹ mẹ. Eru wa ghi vbe ya ruẹ ya. Avbe nọ khin vbọ? A miẹn okhian wa yan wẹ mu re. Ni na dẹ guẹ, ẹrriọ gha ye guẹ vbe ẹdẹrua. De nọ ghi ọ ghi mẹ vbọ? Ẹ o, iwẹ ni khama ruẹ, okhian wa yan wẹ vbe dẹrre. Te u gie nọ ya da yan wẹ okhian okhian mwẹ. De nọ ghi ọ ghi mẹ, de ne uwa ya khian ọ ghi mẹ. I ma tama ruẹ. La ọtẹn mwẹ la, ọ da khian sẹ zọ ye la, ọkhọ, ọmọ mẹ khian sẹ odogbe. Odẹ vbe yọ ọtẹn mwẹ. Emwi, emwi, emwi. Iwi, iye mwẹ okhuo. Jalo guan, guan, guan. Ọsi, ọsi. Isẹ ti rhie amwa wa. Ẹ wọ rhie amwa wa. Ẹ wọ vbe rhie amwa wa. Ude okhuo ni rhie, eri rhie, eri rhie amwa wa ye, ojo yi. Ọma, ọma, ọma. Ude agbọn wẹ. Beba wu. Ude agbọn wẹ. Wẹ miẹn miẹn ghe emwi ne ọ yan ghe bọ ghẹdẹ ghe emwi ọ kele. Eri ọ wa ru ẹse, eri ọ wa ru ẹse. Egbe wa ru ẹse. Ẹ pa ni otu oghe, ọwẹ, ọwẹ te. Ọsẹdẹ ne ọ kpa gha ye Ẹdo. Ẹdẹ ne u gha dọgbe tie mwẹ ye egbe na, I gha lọ wu ẹ. Ọ fi obọ yi ma ro na. Mẹ ka ta. Te I rhie ba ruẹ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ vbene uwa ya ta ẹsẹ hẹ. Uwẹ ọ ghi a ghi le sẹrriọ, a wa ghi ma gbe vbe ukpọn sẹrriọ, nian na mianmian egbe. A wa, ne ima ya miẹn okhuo rhie vbe ẹdẹ na. I bọ ọtẹn mwẹ a rhie, I rhie okoro. Au, arere mwẹ wa tọn. Okhuo ne imẹ rhie ye owa. Ye okhuo ne imẹ miẹn ya rhie okhuo ba okhuo. Orisha Baba! Orisha Baba! Orisha Baba! Afianma nwoke. Orisha Baba! Orisha Baba! Orisha Baba! Ọ si wẹ ne uwa rhie rre ni vbo, ne uwa guan kan nẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ. Yerre eyan ne u yan vbe ẹdẹnẹdẹrriọ, ne u ghẹ ya rra hi. U gha wẹ ne u guan, emwi ne u miẹn, evba ne u wu yi. Ẹfe, emwi hia fẹfẹfẹ, ọ wẹ ghe nọ. Orisabaka! Iyare ne imẹ rhie zẹ vbe ọtiẹn, iyare ọnọ lọghe mẹ, iyare. I gha tama iyare sẹ vberriọ wẹẹ, ebe ne a ya khin Osa, ẹkpẹ vbe obọ. Agbagua, iyare, iyare. Iyuẹ ma biẹ a? Ne uwẹ na do miẹn wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe odẹ ba. Inu na ma iyuẹ mwẹ, ne uwẹ ma rhie ọtẹn na ba. Iyare, ohan ma mu iyare. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ne imẹ sẹ ba, wẹ tama wẹ iyare. Wẹ tama wẹ iyare. Iyare ma mu a. Iyare ma mu a. U ma na ba guan ẹmwẹ na. Ekene wa iyare la hia la. Uwa ku ẹmwẹ na. Wẹ iyare. Iyare. Iyobọ rẹ bọ tẹmwẹ. U ma ba guan ẹmwẹ na. U rhie ẹghẹ vbọ. U wa rhie ẹghẹ vbọ. Iyare. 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 Lare. Kuna ma zẹ ku ọkpẹn zẹ. Wẹ. Ma mi wẹ nọ ina ghẹ, wẹ nọ ina fẹti wa khuẹ na. U ma na gua guan ẹmwẹ na. Ẹmwẹ ne ya bu iyare khian mu. I gha tama uwa eva sẹrriọ wẹ, odukhunmwu wa sọlọ egbe ghe. Ẹ ọ te Dọmọ, sir. Ah, dọmọ pẹ baba, dọmọ. Tata! Bye, sir, dọmọ, sir. Hey, Jimmy. Dọmọ, sir. Ẹ ku wẹ ye gbẹgbẹgbẹ. Ẹ ti wẹ nọ, imẹ ma wa nọ, I wa yọ, I wa va baba. Gbe gha iso wa nẹ, erha keke vbe idu, iran ghi hẹn wẹ. Ọ tọ kpẹ baba. Ẹ ti wẹ nọ baba, dọmọ, sir. Ko wọ ghi na. Ẹ, chief, ọba nọ, chief Iyare. Ya wa na. Iyare kẹkẹ ọba nọ. Yes, sir. Ọ wẹ na yẹrẹ wa na. Ẹ kẹkẹ na ya wa. Nonsense. Chief Osazuwa. Chief Osazuwa. Kọjọ. Amala. O, ya vbe sẹsẹ ne ẹ tuọ yeye. Ya, wẹ mẹ wẹ business nọ. Wẹ mẹ na wẹ. Ah. Kẹ lo bia na. Wẹ vbe ne ẹmwẹ ọmwa. Ẹyọ, a i wa zọ vbe meeting. O, wa, wẹ, wẹ. Tata. Sir, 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 sir. Do ya kẹ yo kian, wa to kẹ. Te ma yọn, ẹ wẹ na ma yọn mẹ rre na. Ẹ ma yọn rre ba Chief Osazuwa. Iya ye nẹ. No, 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 no. Ẹ ma yọn ya mẹ. Zẹ vbe kpa e meeting. Yes. Tata. Oya, banana rre. Chief Osazuwa, zẹ vbe kpa meeting ne okoto gu ima do na sọn, ko ma rhiẹnrhiẹn ima yọ. Rhunmwuda zẹ ne ọ dee na, mẹ ho ne commission eha ko tu ima ladian. Dẹrriọ, governor mwẹ ke nọ rrie. Ma gha ta nẹ, tọgba. Well, Chief, vbene u ta ẹre, ne I rhie tẹ ye ẹmwẹ ne u ta. Ma i gualọ three commissioner, six commissioner. Erriọ ọmwa nọ. Wẹ ne ọ kotu ma na. Ọ ma na rrie, governor mwẹ ke nọ rrie. Erriọ ọmwa nọ. Ma gha ta nẹ, tọgba. A ma he ta ọfo, a ma he ta nẹ yeye, tọ igba. Wẹ ma na kpu esu. Ukutu kutu. A gha rrie igho, igho gha rre. Ẹ ma nọ. Na ka na ya fẹfẹ. Eya gba nẹ. Ọfo nẹ. Eya gba nẹ. Wẹ, Chief Ọbanọ, giakpa. A miẹn egbe vbe Queen Shopping Plaza. Ije rẹ. Avbe mechanic. O ma ye fi werriẹ. Erha kuerre owa. Epa mẹ wẹ ne ọ te ghẹ nẹ. Wẹ ma ọdọ ima nọ a ghẹ de erha mwẹ rre owa. Erriọ a gele wu ye. Ba mi nọ de erha rre owa, ẹ, uwẹ na. Ọ ni sẹ. Ọmwa vbe gu uwẹ guan, bọ wẹ, uwẹ ọmwa gu uwẹ guan. Ọmọ dan. Di yi gha ma wẹ. Epa la, ọ ni sẹ o, ne I miẹn ẹmwẹ ne I tama wẹ. Ọmọba ne u dede mwẹ ovbi mwẹ. Ọmọba ne u dede mwẹ ọmọ o. Ọmọba ne u dede mwẹ ovbi mwẹ. Ọmọba ne u dede mwẹ oko ọmọ o. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye o. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye. Ọmọba ne u dede mwẹ ovbi mwẹ. Ọmọba ne u dede mwẹ ọmọ o. Ọmọba ne u dede mwẹ ovbi mwẹ. Ọmọba ne u dede mwẹ oko ọmọ o. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye o. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye. Ọmọba ne u dede mwẹ o, iye. Hey! Osazuwa o! Kọye. Osazuwa. Kọye. Iye dọ fiare. I wa hun ruẹ, ọ wa de ko, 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 ko vbe odọ. Osazuwa. Iye mwẹ. Osazuwa. Osazuwa. Iye mwẹ ye. Kọye. Kọye. Ẹyin mwẹ gualọ dẹ dẹ nẹ. Si wọn ma vbe sẹ nẹ. Wa ghi sunu na. Izẹ lẹga egbe wa gẹrẹ. Imẹ kẹrẹ na rhulẹ rre. Ọ te a khu ro vbe. Mẹ rre ra na ghi wẹ vbe odọ. Ọ wa de na vbe iye mwẹ na ghi na. Uru wẹ rhiẹnrhiẹn gbe. Uwẹ ghẹ na vbe ka gbe uwẹ ghẹ nẹdẹ. Iri mẹ ghẹ ye. Ẹ o, Osazuwa, wa ghi ye yi. Ẹtin owa nọ. Iye uwe ugbe. Miẹn egbe ne uwẹ mu na, Osazuwa. Erriọ nọ. Egbe gu ne u yọ na, arriọba ne ọ gha rrọọ vbe ẹghẹ nii. Ẹghẹ Osagbọvo ne ovbi ogbẹ mudia. Egbe ne a wa jọ. Iye, uwẹ wa arriọba mẹ ghi khin na. Iye, gie a rrie owa. Mẹ i winna ọghe ẹdẹdẹ na, mẹ miẹn uwẹ nẹ. I miẹn ọnii ghi mwẹ. Imẹ te ghi lẹ. Ẹ te kọ vbe ighẹ la imiọn. Iya ma mu amẹ. Iya u sa mẹ ra. Ọ wa vbe sẹ owa ba nia, ọ vbe a nọ gu vbe mianmian mẹ. Eni te wẹ ba la vbe u lahọ. Ọsẹ, I ma rẹn ne uwẹ rhie egbe a dee na do miẹn uwu ọkpa ọre, kegha wa eva, nọkpa gha okhuo. Uwu iye ọvbokhan mwẹ na khin, ọnii ghi gualọ. Ekhue mu mwẹ. Iye, mẹ zẹ vbene imẹ ya dọlọ owa na ya ye, wẹ a ta ẹmwẹ okhuo, ẹn? Ọnii ọ i sẹ egbe na. Zẹ vbene u a dọlọ owa ye, mẹ gha mu ẹgun mwẹ dia vbe nana. Gbe mẹ wẹ ọmọ ọdiọn. Ọmọ ọdiọn emwi ya. Irẹn ni mu ye. Ya ghe ovbi ma fi dọn. Uwẹ dẹ na mwa biẹ. Ukpogieva ọvbokhan biẹ na, ne ukpogi a mwa na. Ha? I ma kha gun mwẹ dia vbe nana. Emwi ọkpa ne u gha ma gbe na wẹ, avbe ekpakpo na kan na. A nene ọ gele ọrọre ọ viọ hin, a do viọ ọghọ gbọn, a viọ yọ. Ọnii ma vbe gbe igho gbe sokpan okhuo na, ẹ mẹ gualọ, irẹn ni mu ye. Ọmọ aye, deghẹ ọnii ọ i sẹ egbe, italẹ mwẹ rrọọ, ya rhie okhuo rre. Ya ye emwi ya wa ma. Iye, ah, wẹ mwẹ mwẹ gbe. Ẹ te vbe egbe na. Ẹ de. Ẹ o, ya, ai, a vbe tie ọghe imẹ na yi. Eke ne ọ na vbe ya do iga evbude ọnii, okhuo ni vbe do tisan. Amẹ gha rrọọ ni ọrhiọn mwẹ sotọ. Sazuwa. Kọ baba. Kọ baba. Kọ baba. Kọ baba. Avbe iye wo? Tota, tota, tota. Koyo. Kọ baba. Ọ wa ye ẹse baba. Iye ma wo. Iran rre odọ, ugbẹn miẹn goro wẹ gba na. Baba, ọna i wa vbe yọ wẹ na. Talẹ mwẹ rre wa baba. Dọnọ na nọ, ya rrie, ya gbọ iguẹ. Wẹse, wẹse. Kọ baba. Gbọmọ ne moto. Yọ tata gbọmọ gbẹ lórí wẹ. Ọmọ gha fo. Tota, ọmọ wẹ nu tota, mo ya wẹ. Ọ gha fo. Isẹ baba gbẹrẹ rrie. Ẹ o, sẹru ẹ, ku wẹ kẹru le rhunmwuda kugbe. Ọmọ baba. Wa mu sẹru ro, u wo ye, ya wegbe. Isẹ. Isẹ. Kọ baba. Dọmọ. Kọ baba. I wa vbe sẹ edian na wẹ, ne I vbe do ghe edian ya ghe. Avbe iye mwẹ vbo, avbe etẹn mwẹ ni kẹre. Ọ i gberra ye unu ẹmwẹ vbọ, ne I kẹre ne uwa guan kan ni. Atakparakpa ya wa khin. Ya sẹ egbe ne khe ne uwẹ ru wẹ ne ẹ do unu ẹmwẹ. Ẹ i nọ baba. Ọ wẹ mu wẹ. Ewu talẹ mwẹ dẹdẹ rre evba. Ya wa mẹ ti dọlọ agbọn yi. Uwu sẹtin. Okhuo ni wa ọkpẹn ne u gele kpa wa rre. Okhuo ọkpa rre odọ, ọ rre ukpẹ vbe odọ ni. Ẹ wẹ ya do iga ivun ni. Ọnii wa do tisan go nian. Amẹ a rhọlọ ọnii mwẹ sotọ. Baba, talẹ mwẹ rre ni. Vbene uwẹ i miẹn imẹ na, ya wa mẹ ti dọlọ agbọn yi. Irẹn vbe a re vbene, irẹn vbe a zẹ sẹ kua vbene imẹ zẹ sẹ kua na. Wa sẹtin. Ah, wẹ si ẹ. A wẹ iyobọ ne uwẹ ru ni mẹ nọ, kevbe ne uwẹ ru ni yi mẹ. Ọ khẹke ne imẹ vbe nẹ emwi ọkpa kpataki ne imẹ gha vbe ru. Kọ baba. Ejiri. Ekhara na kpa na vbe do mu rhia na kpa ekhara, wa zaza ẹmwẹ. Baba ye tẹ ekhara. Ii, ekhara, ekhara, wẹ wa sọ na, baba. Sọ na. Wa rhie igho mẹ ya. Eja, ẹ de kere ni. I khian mobọ ikpẹkpẹ nian, baba. Da, giẹgiẹ. Eha ni rhie emwi nuẹn ne ọ de jobọ ne u ka rhie mẹ ẹghẹ ne ẹdẹ gha, ọ wẹ ne ọ gbe ne wọ. Baba, I do a khian. Baba. Ọghe ni wa taba. Wẹ gha ku mẹ kpan. I ya wẹ egbe rre, ya do rhie ẹre, ne imẹ ke na dọlọ agbọn. Wẹ sẹ. I ya mu egbe khẹ wẹ. Ẹgbẹ ne ọ mu egbe khẹ. I ya wẹ ne ọ wa mu egbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ yu ẹdo. Talẹ mwẹ rre evba. Wẹ yu ẹdo, wẹ yu ẹdo mẹ. Erha mẹ, igho na, I rhie ẹre ye owa. Awa, ọdọ ugbe wa rhie. Uda ẹdẹ nu, nu yi dan, ọ vbe rhie. Uwẹ sọ vbe mẹ, wẹ yu ẹdo. Ihọn. Izọhẹ ne uwa ru, okutu miẹn. Okutu wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Okutu wẹ sẹ. Okutu wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Vbe sokpan, Osarọ, u mu egbe ne u ya vbe akutu. Iyọn nọ wan, I wa kakabọ mu egbe khian ya vbe akutu. Miẹn ne u ya lele. So, mi okutu okutu hia. I ya ye rre eso ne ọ gberra. I ma wa la baba. I na ya ye rre wẹẹ ẹghẹ ne ọ gberra, otọ agbọn ni mẹ ye na, emwa ẹ i na do wa wẹ ke na ta. My love. Yes, darling. Okpia na, ọ zẹ wẹẹ mẹ rrọọ vbe mẹ rrọọ na. I lo vbe yan na ẹdẹ nẹ na, okpia na re nọ. Irẹn ọ ma mwẹ ọdagbọn. Irẹn ọ gie odẹ ma mwẹ, ne ọ na miẹn wẹẹ I vbe la ku igho vbene I khuan ẹdẹ nẹ na. Ovbi ebe kherhe, okpia na rhie mẹ, ne ọ zẹ wẹẹ I zẹtin vbe yan na. So, I ya kakabọ gie ẹre ma ruẹ. Ẹsẹse ne u miẹn eke na vbe a rrie ọghọ ne ọ khẹke nẹ, vbene ọ khẹke. Wẹ bi khare na. Kẹdẹ nẹ na kpa. Avbe darling vbe zighi khuẹrhẹ ne u tie ẹre ni, I ma he ru ne u tie ẹre. I ya rhie eni ọvbehe. Eni ugbe. Eni ne u khian gha tie ẹre, kọye, Chief. Hey! Unu ne ọ rre igho. Chief, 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 chief. Chief, chief, chief. A gha rrie igho. Igho I gha rre, unu fo esu. Ukutu ukutu. Zẹrriọ ne ima zẹrẹ owa nọkhua ni. In fact. Oh, baby. Ma la yọ wa. Uwọ dẹ. Ukpo ya so kpo sẹ. Oya ma eta eso wi ma. Tie down. Chief, chief. La mi egbe mi osiba. Eru ya gbe. Nọ lọ lo ẹ, nọ bọ lo. Nọ fo esu. Ukutu ukutu. A gha rrie igho. Igho I gha rre. Ya gbe. Ẹni ba mẹ sẹ na ma. Dago salama oyeye. Ọmọdé ọdẹ rẹ guasa. Iye. Iye wa. Ọni wẹ. Ya, imẹ sa mẹ inu tọ ba. Iwe rrie owa. Wa vbe sunu, gbe wọ wẹ. Ya, unu gba wẹ ọni mẹ tọ na ma wẹ. Mẹ ma ka si ka tama uwẹ dọ wẹ, wa mẹ kinu rhie vbene a na di ugbo mwẹ na. Unu a tie ọdafẹn ne ọdafẹn a lele uẹ yo. La vbe mwẹ ghẹ gie sọn nọ winna. Oyo, ọmọ emwi ọkpa nọ ma de wa wa ma wẹ wa na. Ghẹ, a ti ma wẹ winna na nẹ. Erha mwẹ rre ọ la bẹ vbe bẹ vbe lele ya. A wẹ emwi ne rhan mwẹ otọ ne ọ do rhan mwẹ otọ mẹ. Ọ te khẹke ne ọ gha ru na vbe owa na. Iye mẹ te, uwẹ emwi ne ọ sunu mẹ te talọ. Gbe gha wọ wẹ, wẹ ya die owa. Na rre mẹ. Vbọ ya dee? Mẹ winna nẹ. Ẹgiẹgiẹ mu egbe ne u winna, iya, uwẹ ghi a si mẹ ọkpa ẹre ye ugbo. Iya, egbe a vbe wọ wẹ, wẹ ya die owa. Fi egbe wẹ rre egbe ne u do winna orhiọn ni. Ẹbo ya ta. I wi winna, egbe a wọ wẹ a die owa. Ẹwia nẹ, uwia vbe gbe ẹre. Ọni uwẹ. Mẹ gha miẹn eke ne uwa yọ na dia. Ọdẹ ne ọdọ ne ọ gha na gbe owa, ọ sẹ mẹ ọkpa ẹre. Urhiọ wẹ fo. A gu mwẹ do vba ruẹ vbe owa ni. A gu mwẹ do vba ruẹ. Ọ wa tẹ mwẹ mu ẹse. I gha do vba ruẹ vbe owa ni nẹ. Ige. Eh? Wow, I see you. And you the roundness. So good, pam, pam. So good. Ivie. Eh? Ghe emwi ne chief dẹlẹ na. Ne ọ rre emwa na. Dọka dọka deghẹ a ka sunu na. Chief wa gele ya nu wẹ da. Iye, I ma tama wẹ. Iye. Chief na ma, na gboda yọ. Bẹghe. Iye mi, ọ na vọ. Wa rre, wa rre, wa rre. Wa ya gba vbe na. Hey! Bẹghe. Ẹ chief ni ma. Ọ wẹ kherhe na i khin na. Ọ wẹ ma i suẹn. Hey! Oh, chief ma, o, iwọ nẹ kẹ, wa i wa mose. Iye o. Ide mẹ. Mo, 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 mo. Wa gu gha e. Ọ, gọmẹ nọ rọ na khin. Viọ mẹ. U ma wẹ ne I vbe rhie ọkpa nuẹn. Ra ni fi abọ enu enu ya gba fi erhan. Wa viọ eva. Emwi da gbe, vbene emwi ya da wẹ, ẹ ma, emwi da gbe. I vbe gualọ chief ọkpa. Evba khian ta ghe gala. Ẹghẹ I na te vbe chief na, wẹ chief ma. Ẹ worry, ya gualọ ọkpa mẹ, sokpan, ẹko ẹre ye vbe nana khian. Wẹ, wẹ. Ọni wa lele yan mwẹ, ẹ tie a wa wu, wu, wu. Ha, o, I ma gualọ egbọ ni, tu o, mu, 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 nọ ma mẹ. Ọ wẹ wẹ ko gẹdẹgbẹ wẹ na rre mẹ. Ọ i mẹ imported one, ẹgbọ eva rọ. Vbene ọ gbe dian, erriọ gbe vbe odọ. Chief mwẹ ni ma gbe. Osanobua wa ya. Tọ ma mẹ o. Rhunmwuda Osanobua ya rriọ na mẹ. Wẹ rriọ ni. Ẹ o ma ghe rriọ nọ na, mẹ vbe ma lẹ kọ na. Ọ ma, ọ ma sẹ. Eni ma vbe chief ya rre dinner party. Uwẹ sẹ. Hẹn, yọ vbe. Iriọ na nuẹn. Mẹ, yọ na. Ẹ o, ẹ sẹ. Ivie mẹ, mọ do ẹ na. Ya gualọ wẹ mọ ni, ọ vbe zọ wẹ. Emwi wa da, emwi ne ọ i da na, ẹ ma nuẹn. Ọ wẹ iran do pick you later. Ẹdẹ, wẹ gbẹn ne u gia do a rrie ugbo. Ẹghẹ khian. Abeg, why you are your name? Iye dẹ te mi obọ, idẹdẹ mwẹ ghọ ni baba na. Ọta na, mu egbe ne u gia rrie ugbo ghẹ khian. Iye ti ju ugbo, egbe wọ mwẹ ni, iye dẹ. Gba u sẹtin ju ugbo. Ẹ na ugbo, a khuo ugbo, iya khuo ugbo. Ugbo mẹ rhie agbọn do gbe a. Ẹdẹ wẹ mu egbe na rrie ugbo dẹdẹ ne u suẹn nẹ. Iwijo. Ijo. Iwijo. Ti a kẹ vbene ya kue, ti a vbe na. Ọni ugbẹ. Ukẹkẹ a wa ghọghọ yọ. Dẹdẹ la vbe eze. Ẹdẹ wa rinmwian ne ẹdẹ na ya gbe si ne ọ khian vbe ugbo. Ẹmwẹ na fo vbe unu ẹre. Ẹdẹ. Baba, ẹdẹ, ẹdẹ, ka sẹ wẹ. I ta ne wẹ ijo, ijo, a gha mu Ẹdo ya ba sẹ ugbo ni, I ya. Ah, baba, wẹ ku ẹdẹ ọ ma da mẹ. Wẹ zio vbe miẹn a ye do ẹ, sokpan ya rrie ugbo a gbe ọghẹ dẹre, a rrie ugbo ya fian okare. Iwinna mẹ ya rre do. Wọ, I tama wẹ nẹ, ijo, u ma miẹn ne ọ lele uẹ jo. Wẹ ne ọdafẹn lele a, wọ imẹ, ijo. Ẹ ma ta. Baba, wọ ghi wẹ ne ọ rrọọ, ẹn? Ẹ da mwẹ. Ẹghẹ gha sẹ nẹ, I na mu egbe nẹ, I na wẹ I rrie Ẹdo. Baba, u ma miẹn igho rhie mẹ, ẹn? Ẹyẹn a lẹ, ọgbẹyẹn a lẹ. Ẹ ma ta. Baba, u ma miẹn ne ọ lele uẹ jo. Wa lo mwẹ mẹ, wa wa gba khian. Ijo! Uhoho a ghọghọ yọ. Rẹ do miẹn emwi ne I tama ruẹn. Wẹ wẹ. Tota. Ni do tota. Wa tẹ ugbo. Wẹ i tama ruẹ wẹ okhuo ọkpa biẹ mẹ utọka. Ọmọ okpia. Ẹmwata. I ka tama ruẹ nian. Ẹvbo ovbuẹ na, rere ya vbe akhuo irẹn ukpọ ẹvbo dọ, wẹ ọ te isango ne uwẹ vbe ẹghẹ ni. Uki iran ye na, uki iran uki iran ukpo, ẹ a mẹ ya rrọọ. Ẹmwẹ isango a guan kan na, ẹ gbe ọmwa ghẹghẹ. Wa he te ẹmwẹ ugbo. Ẹ i ya rinmwian okhuo ni nọ sẹ do wẹ isango vbe ẹre rriọ. Ikpọnmwẹ Osanobua i mwẹ ọmọ okpia vbe ẹvbo na tie utọka. I ka tama ruẹ. Wa rẹn. Ọna wẹ khian tama mẹ, ọ ye uwẹ wẹ ne I do tota, ẹ mẹ ruẹn. I gha wẹ ne I gu ẹe guan, I na wẹ ne I gu ẹe guan, imẹ ne ọ khian kiekie ẹre. Iyẹdẹ, isango egbe ọmwa ghẹghẹ, a i ya ru. Imẹ ọmọ okpia vbe ovbi utọka biẹ, ọ khọn ẹwa hoho a. Arọgua o. Mẹ nọ, ya Osasuwa. Mẹ nọ. Ka vbe iye mwẹ. Èèyàn bí ẹ fà mẹ. Ka egbe na. Tọ. Etí hàn. Do miẹn. Oyi mwẹ bọbọ Osasuwa, iya ni ru ẹmwẹ. Ọ vbe kpẹ dia jẹ, ma i vbe ọmọ za nọ gberra ma i vbe gbese. Ọ de va ma. Ise ha. Sa ye nọ ma nọ. Nọ ma nọ. Nọ ma nọ rẹ, igho do yan wa. Igho do yan wa. Gbagbe, iza, gbagbe. Gbagbe. Ovbi mwẹ ghe Osa wẹ nọ. I ma miẹn igho ya si ghe sukuru nẹ. Wẹ ghe ra, emwi ẹgbẹbo ya gbẹbo. Ugbo ni ima gbe evba, ẹ i mwa o, ẹ i mwẹ iyeke. Ẹ i na wẹ ne I sẹ emwa ni vbe do tama ruẹn ne u la ghwoghwo, ne u gualọ igho ye mẹ. Ẹ i vbe ba. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ ma vbe wẹ, ọ ghi ku sẹ vbe ẹvbo na. Ma. Mẹ ye ru iyobọ ne emwa vbe ẹvbo na, a mẹ wu wẹ. Ẹo, ẹ ko de rhe tọ ni. Ọ de tọ ni rhunmwuda ẹnẹ rrọọ, avbe ẹghẹ rrọọ. Avbe. Ọ vbe arrọọ kẹkẹ na vbe. Erriọ uwẹ rrọọ, erriọ u rrọọ gie eva mwẹ, u ma mwẹ ekhọe ne ọ wegbe dẹ. Emwi ọkpa mẹ ghi rinmwian vbe obọ uwa hia vbe ẹvbo na wẹ, ne a gu mwẹ ye erhunmwu sẹ ọmọ ni mẹ ghẹ Osazuwa ne ọ khian ru evba gbe. Osazuwa. Osazuwa. Ọni ma nẹ. Ọ ma nẹ gie eva mwẹ ghẹ. Ọ ma nẹ. Emwi ne imẹ wa ghe gẹgẹ vbe owa ye. Wẹ sẹ Osanobua. Forgive. I ma yere ya ne ọ ba ni igho ne u gualọ. Mẹ ne u ka, deghẹ ọ gberra igho ne u gualọ, u rhie ne ọ ka mẹ. U rhie mẹ. Ọ ghe bububu. Ẹdẹ. Wẹ ghi mu biẹ. Wẹ wẹ ovbi eni, ẹ sẹtin ya kho ovbi egui. Ẹmwata ni, baba. Oyọn u khin mẹ biẹ. Eko ne u rhie na, kakabọ ma ye wan ya vbe odọ. Wẹ wẹ ọtuẹn ne uwẹ lele khian na, wẹ imọto ne ọ mu rre ya gbẹu gbẹu. Ibẹkẹ, baba. Wẹ a ma ye wan ya vbe odọ te uwẹ face ọre, rhunmwuda wẹ rẹn ebe sẹ, I ma mobọ rẹn ebe vberriọ. Baba, ọ na do a mwẹ igho. Ọ ya mwẹ tama ọnrẹn ne u ma yọ, ne I ke na face ọre. Mẹ rẹn ebe. Erha ne ọ si fo. Ọ gha sẹ ọre, ọ sẹ ọre. Dan, ozo wo miẹn. Ozo wu, owu igho, owu egbe ọkọ. Gburugbẹdẹ, ẹ wo khian gha zẹ. Isẹ, baba. Isẹ, baba. Wẹ sẹ, baba. Ìjọba rẹ dọ rẹ. Lahọ, wa ko vbe do, a wẹ do wẹ gbegbe, mọ wa go tọrọ owẹ ya ghe emwi ru. Osato wẹn ghe ọtuẹn ni kede nọ. Sato, wa ghe mwẹ baba. Ye wẹ mẹ ka wẹ mwẹ na. O school a jo, ẹnu ya mu ẹko rre. Ye wẹ mẹ ka wa ma oye mwẹ bi. Ee, baba. Ee, ọmọ egbe. Ọmọ egbe nẹ ghẹ. Ya yi wa vbe gu ẹguan. Ah, wa ka bọ gu ẹguan. Wa gu ẹguan. Wẹ sọtẹ ni. Kọ ava dọmọ. Kọ ava. Ezi wa ghi ye, ọ ghi ye ra vbe do. Wa ẹko, mọ, emwi ne ọ rhie tama uwa ya ru emwi o. Ẹmwẹ wẹ wa da mwẹ. Gie ẹko vbe a mu ugbo, ẹko vbe a ye ugbo. Ma ni a, wa do mu ya rie do. Ya, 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 ya. Ala moto. Ẹghẹ ya, ya sọsẹ. Ẹdo rhie na nian, a fẹko ru emwi, avbe iyin ne u fi unu, u viọ kua. Ọmọ kara wa. Ta ẹtun mwẹ, a gu gun kpe na ta Ẹdo rhie na, uhunmwu ra, rhie mwẹ lẹ re. Kọ, mẹ mọ la vbe oghẹ vbe emwi ọvbokhan, yọn ghi vbe ra, mọ emwi ne ọ rhirhi wẹ ne u gha ru ẹvbo, mọ la vbe. Kọ, kọ, kọ. Iye, ẹgian mu ewe vbe ọkhọ mwẹ suọ o. Abẹghe, a rhie erriọ ẹdẹ ọtẹn mwẹ ewe vbe ọkhọ. Ẹ vbe ne ẹwaẹn vbe sẹ. Ẹwe vbe ọkhọ ni, ọ wa ẹgbẹn na wa o wa. Okhian wẹ o. Ako. Ibi ẹka. Wa rere wẹ do. A rhie erriọ ẹdẹ ọtẹn mwẹ ewe vbe ọkhọ. Ya, tọjọ de, ẹ kpinẹ vbe ọkhọ. Iye, ya do. Dọmọ Chief. Dọmọ Chief. Tata. Dọmọ Chief. Vbe ọ khin ovbi na, vbe ọ vbe khin na? Ẹ dia wa jọ wa ne wa excuse the face. I ma mwẹ ọgbọ ne wa do excuse the face. Ọ wẹ iran miẹn wẹ. Tata. Dọmọ. Ọ ma tama wẹ ma ghe junior brother mwẹ. Te ẹ rre nọ dee. Dọmọ, Chief. Ee, Ẹde. Vbọ ye Ẹde? Vbọ ye? Vbọ sunu vbiẹ na? Afian, afian, don't worry. Can go. Daddy khian kpa rrie store, I na wẹ ne I do miẹn ruẹ, I vbe tama ruẹ wẹẹ, nodẹ, egusi rhọkpa ma ya rrie store. Trailer, trailer, trailer iran wa do ya la egusi ne ọ rrie store. So, vbe na wẹ ne u ghẹ do a ti make request ne iran viọ egusi ọvbehe. Talẹ mwẹ rre evba, nodẹ, iran call mwẹ wẹẹ, container eha ọ to rre. Ah, okay, sir, sir. Ẹvbo ovbiẹ na, iran vbe call mwẹ nẹ sin, ọ wẹ de go slow ne ọ rre odẹ evba, imọto a sẹ, iran sẹ evba nene. Vbe uwẹ a khian ba nian, egbe wẹ te sẹ store, imọto ne ya vbe sẹ evba nẹ. Okay, sir. Okay, sir. Koyọ. Dọmọ, sir. Wẹ sẹ, sir. De iran na ye offload emwi fo nẹ, tama secretary wẹ ne ọ rhie igho nian. Koyọ. Okay, ya wẹ oha, sir. Koyọ. Wẹ sẹ, sir. Wẹ ne ọ call mwẹ o. Okay, sir. Ah, ena ya sa rọ te wa re. Emwi a kha wa, a kere miẹn ọmwa ne ọ ru na vbe rẹn. Ẹn, okutu, okutu. Ọ te gbẹ fua tue. Iya. Wẹ wi mẹ i vbobọ fo ẹdẹ. Ẹhẹn, imẹ ka ya tama wẹ. I na wẹ I gha sẹ odọ wẹ, I miẹn owa. Imẹ wẹ wa ye do vbe nọ khọn wẹ. Oghẹ na mẹ vbe kẹdẹ rre. Ẹmwata. Oghẹ yẹn tata ya nẹ. Owẹ. Yẹ, a wẹ ti rere, ẹ bẹ a rhie nẹ rhie kpa. Wẹ fian nọ vbọ. Brother. Igho na fẹrẹ. Ena ya. Eyi ya. Owẹ ni. Ọ wa rhie ẹgun. Ọsọ ni ọmọ o. Ọyọkpa wọ ima nẹ, ọyọkpa wọ ima nẹ. Isẹ ọtẹn. Isẹ o. Ọmọ yẹn ọ guẹ dia. Isẹ. Ọmọ yẹn guẹ mẹ wa dia rhie. Isẹ kì wọ na. Iyaro yo ọni ọmọ. Ku vbe. Ẹ ta ta ẹzẹ ne ọ wa iwa nọ. Aka na ya zighe ighe school dẹ. Next week ye bu iran dee. Iran rhie ọghe ebe nọ kẹ ẹre. Sa wẹ sẹ, ma i te de rinmwian Europe vbe exam ni, exam ni a na ye ye. Vbe okhuo ukọn mwẹ ne imẹ ru na, ọmwa wa rhie igho mẹ. I ma vbe ka, I wa rhie fi ẹkpo vbe osu ọ. Iye o. Vbene I ka, vbene I ka. Exam ni, ẹ wa mu egbe khọ re. Sa wẹ sẹ o. Next week, next week, ma wa vbe gba. Ọ wa gba. Ọ wa gba. Ọ wa gba. Ni wa wa mọ na wa ba ẹse. Iye ba wọn ni wa wa ba ẹse. Ah, next week, Osanobua ni a vbe miẹn rre kẹ mwẹ o. Sakpọlọgbe. Wọn ni wa fi na wa ba ẹse. Ọna igho ne imẹ ka ban. Eye, obọ! Eye, obọ! Obọ! Eye! Eye! Obọ! Eye ni!